Чӑваш Ен Василий Чапаев ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине уявлать. Ҫамрӑксем ун пирки мӗн пӗлеҫҫӗ-ши? Ҫак ыйту хуравне пӗлме тӗп хула администрацийӗ «Чапаев» ятлӑ квест йӗркеленӗ. Наш Чапай! Ваш герой! Василий Чапаев ӑҫта ҫарта пулнӑ, хӑҫан ҫемье ҫавӑрнӑ, миҫе ача пӑхса ӳстернӗ. Квест йӗркелӳҫисем ултӑ станци йӗркеленӗ. Ҫамрӑксем чӑвашсен аслӑ полководецӗн кун-ҫулӗ пирки ҫеҫ мар, революци вӑхӑтне те аса илчӗҫ. Хӗрсемпе каччӑсене Чапаев скверне илӗртме йӗркелӳҫӗсем кӑсӑклӑ вӑйӑ хатӗрленӗ. Вообще, чтобы молодежь подтянулась. Ҫамрӑксене валли ыйтусем хут ҫинче ҫеҫ йӗркелес темерӗмӗр. Вӗсене мӗн те пулсан чӗрӗрех кирлӗ пуль тесе шутларӑмӑр. Ҫавӑнпа пӗр станцирен теприне куҫса ҫӳремелли вӑйӑ йӗркелерӗмӗр. Шкул ачисем, студентсем, тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсем. Уявра пӗтӗмпе 20 ушкӑн хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслерӗ. Лаша кӳлепине пуҫтармалли хушу та, сочинени ҫырмалли те пулчӗ. Чи юлашки станцире мухтавлӑ ентешӗмӗр вилӗмрен ҫӑлӑнса юлнӑ пулсан мӗнле пурӑннӑ пулӗччӗ-ши? Ҫакӑн пирки калав ҫырса памалла пулчӗ. Квест пӗтӗмлетӗвӗпе Мускаври автоҫул институчӗн Атӑлҫи филиалӗнче вӗренекен яш-кӗрӗме ҫитекенни пулмарӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов.